tere tulemast kuulama süstlakasti. Minu külla laua istub siin Kristo koos korra. Juhu. Mina olen Martin Eerik Maripuu ja helipuldis on meil Raul Petersen. Oh jah, tervist. Ja meie teemaks täna on siis haridus, millega meil mõlemal on kokkupuudet, sest et mina olen gümnaasiumiõpilane ja Kristo käib meil ülikoolis. Ja siis me võib-olla alustaksimegi sellest, et räägime natukene enda kokkupuutest haridusega, et mis on sinu kokkupuude haridusega? Minu kokkupuude haridusega, ma olen juba lõpetanud tegelikult 3 kooli tänaseks päevaks ja 4. On käsil, ehk et põhiharidus, keskharidus on käes ja on ka huviharidus muusikakoolist. Ja ülikoolis? On veel pooleli? Ülikool on pooleli, jah, selles suhtes, et sinna ma alles sügisel jõudsin ja eks näis, mõne kevade pärast oleks lõpetada ka. Ja sa õpid seal ajakirjandust ja kommunikatsioon? Jah, ajakirjandus ja kommunikatsioon on minu eriala, ehk et meediasistist ma välja kasvasin ja nüüd ma olen siin juba tudengina. No enda kohta ma võin öelda nii palju, et mina käin veel gümnaasiumis ja praegune siis gümnaasium on mul 4. Kool. Ja ma olen väga rahul oma gümnaasiumi valikuga ja üleüldse gümnaasium tundub selline mõnus aeg elust. Ma ei tea, kuidas ülikoolis on, kas põhikooli lõpus oli seda juttu, et gümnaasium, et see on nii palju lihtsam ja seal ei pea ju õppima või midagi tegema ja et seal on kõik nii hästi. Kuidas? Selles suhtes on. Ma ei vaidle vastu, et gümnaasium, ma tahaks ka gümnaasiumisse tagasi praegu päris aus olla. Praegu on liiga palju asja, mille pärast ma pean muretsema. Ehk et gümnaasium läbi, siis sa pead hakkama elama juba. Ja järsku elama hakata, see ei ole kõige kergem just. Ehk et see, et kuidas ise kõik need söögi hankimised ja see tema ülesse ja see ei ole nagu probleem, aga just see, et ongi, sa pead ise nagu mina on ja ma igapäevast elan Põlves siis ja kool asub Tartus, siis ma pean käima Tartusse kooli, aga kuna kütusi nad teevad seda, mis nad praegu teevad, bussiga sõitmine, see oleks ka keeruline, sest et need ajad väga ei klapi, siis elama praegu ühikas ja seal tuleb kõik, arved tuleb maksta, seal söök tuleb ise maksta hankida, et see kultuuri šokk, mis tekis sellest, et näha, mis siin täiskas on elu, see tuli väga järsku, aga eks see tuleb ära teha mingi kindlasti, aga jah. Ma nõustun, et gümnaasiumis oli äge, et seal eriti kui klass on sükkene äge ja sul on oma sõbrad ja see kool ise on ka äge, et Põlva gümnaasiumis ma selles mõttes kiidan, et see oli äge kool, mulle meeldis süsteem ja tõsiselt hea oli seal olla ja ma räägin, et praegu pigem läheks sinna tagasi. Mul on üsna sama lugu nagu sul, et tegelikult ma seda iseseisva elu nii-öelda proovimist või õppimist alustasin juba 10. Klassi minekuga, sest samamoodi ma läksin Tartusse õppima ja lihtsalt Põlva ja Tartu vahet ilma autota käia, ei ole väga mõeldav. Ja üsna sama lugu selles mõttes, et alates toidust kuni päeva planeerimiseni välja, et see nõuab suurt harjutamist. Aga kas sa ei tunne, et oli vara peale põhikooli minna nii nimetatud oma elu peale siis? Seda ma olen mõelnud selle peale, aga seda on raske öelda sellepärast, et praegu ma tunnen, et ma olen palju vilunumaks saanud selles. Mul on 1,5 aastat olnud aega harjutada, aga võibolla alguses ma olin väga saamatu väga paljudes asjades. Nüüd on nagu harjunud, et okei, toitudan endale ise ja kõik planeerimine, aga ma mäletan seda esimest õhtut peale kooli, kui ma läksin koju ja lihtsalt istusin maha ja olin nagu okei, mis ma nüüd teen? Mis nüüd toimub? Mul on külmkap tühi, mul on küll raha, aga nüüd ma pean midagi tegema selle rahaga, et kõht täis saada. Et jah. Aga ülikooli koha pealt, et ülikool on ju koormuse poole pealt palju kergem või kuidas see... See oleneb kindlasti gümnaasiumist, sest et
nagu ma tundsin, kui me võrdleme nüüd gümnaasiumiga, mm-hmm. et nagu ma ise tundsin gümnaasiumis, siis kohati pidi rohkem pingutama, kohati vähem, aga kuna meil see süsteem oli selline, et kodused tõid väga jäetud, siis nagu selle arvet oli lihtsam. Ülikoolis, seal on sul need erinevad ained, aga need nagu üksteisegi haaku, et ükski õpetaja teab, millal kellegi sa kuski mingi kontrolltöö on ja, või eksam ja... No, algus oli ikka lihtne, et ma sain ikka igapäev selle endale lõunauinakud lubada, aga mingi haeku hakkas semester nagu keskpaigani jõudma, siis hakkas need tähtajad nagu kokku minema kõik seal. Ja siis, tunnistan ausalt ise ei olnud ka harjunud, vahepeal käisin aasta kaitseväes ja see õppimisharjumus, see oli kuskil ammu juba ära läinud, ehk et see uuesti see sisse elamine siin õppimisse, et see oli päris keeruline algul ja... Ja eks see tõttu ka mul hakkasid asjad kuhjuma sinna, et võibolla kui õigel ajal kõik asjad ära teha, alustada kohe, kui sa tead, et sa pead hakkama seda asja tegema, et siis oleks võibolla lihtsam, aga tahest tahtmata mingi aeg need kuupäevad hakkavad kokku langema ja siis on küll selline, et vahepeal olin ikka 2-3 öösel üleval ja hommikul jälle 10 kooli, et jah, aga kui vaadata nüüd, päeva kui sellist, no ülikoolis üks loeng üldul 1,5 tundi, võib ka varieeruda ja no päevas selline kaks loengut, nagu mul esimene semester oli, loomulikult võivad olla ka pikemad päevad, lühemad päevad, et selles mõttes jah, päeval on rohkem aega ja saad igast oma hobide asjadega tegeleda, kui vähegi tahad ja vähegi raha veel jagub kõige elamise ja söögi kõrvalt. Aga väga palju on räägitud sellest, just ülikooliga seoses sellest välistudengite teemast, et kas tasuta või tasuline, mis on sinu arvamus selle koha pealt, et kas Eestis peaks olema ülikooli haridus tasuta või tasuline ja kuidas sa suhtud välistudengitesse? Mina pigem pooldan seda tasuta haridus, sest et kui see on nagu madalamal astmel tasuta, siis võiks jätkuda ka kõrgemal astmel ja kui see oleks tasuline, siis ma olen väga kindel, et väga paljud õpilased, kes gümnaasiumist lähevad, need ei läheks ülikooli, sest et olgame ausad, meil on paremini kindlustatud peresid, vähem kindlustatud peresid ja kes on jõukamad, need saavad lubada endale seda haridust, aga kes ei ole, need ju ma ei teagi siis. Et kui nüüd mõelda selle peale, et nagu vanasti see süsteem oli, et osad ained on tasuta ja osad on tasulised, see annaks ju riigile palju parema võimaluse nii-öelda organiseerida, et kes mida õpib, et kui meil on arstidest puudus, siis me saame nagu rohkem arste on ju tänu sellele, et me suuname seda nii-öelda maksumust siis, et praegu ju riigil seda nii-öelda nööri ei ole, mida tõmmata, et see muudab meie seda tööturgu ja kõike seda, et mis see mõtted selles osas on. Räägime palju välistudengitest. No räägime. et välistudengite osas siis, et kas ajakirjandus ja kommunikatsioon on ju eestikeelne eriala? Jah, tegelikult on osad ained, mis on ingliskeelsed, aga põhiline on ikkagi eestikeeles, jah. Aga mis nagu protsentides, kui suur see vahe on neil või? Ma jään vastuse võlgu sulle, aga ikkagi ütleks 90 on eesti keeles, aga meil on ingliskeelsed materjale. Mm-hmm. Ehk et, aga kui mõni välistudeng tuleks, siis temal pigem oleks keeruline selles keskkonnas. Ehk et väga paljud materjalid on ikkagi eestikeelsed ja loengud on eestikeelsed ja pigem on selle eriala õppimine on pigem keeruline, jah. No see on vist üsna Eesti keskne eriala ka selles mõttes. Ilmselt küll, jah. Aga ütleme, et on nüüd inimene, kes läheb ülikooli ja ta ei oska ingliskeelt. Kas ta saaks hakkama? Ma tean, et ühikas see süsteem on meil seal Narvamate 25 ühiselamus selline, et seal on just omad korterid osadel, aga suur osa on selline, et on üks sõike suur boks. See on siis ühine köök, ühine WC ja siis on need kaks tuba eraldi ja toad on kahekohalised. Me oleme oma sõbraga seal ja meil kõrval on kaks välistudengid siis. Hetkel vastuse võlgu, kus nad pärit on, aga
üks teil äkki Kaanast, teist teine, no ta on ka kuskilt sealt kandist. Ja ma tean, et nemad õpivad aga usinalt eesti keelt, et ma ei ole küll küsinud, kas neil on nagu eraldi aine võetud selle raames või siis ongi välistudengitele kohe sükkene kuskilt aine sees eesti keel surutud, aga päris huvitavad sõnu seal, ehk et nad saavad päris huvitava või päris suure keelekogemuse sealt. Seal on isegi sõnu, mida ma isegi näinud ei ole. Mm. Aga noh, kui ülikoolis seal niimoodi ringi käia või noh, et sa näed seda eluselt seespoolt ka, et kuidas see nii-öelda värvikirevus siis koridoris on, et kui palju on seal eestlasi, kui palju on seal välismaalasi või kas see on üldse probleem kellegi jaoks päriselt või see on lihtsalt üles puhutud probleem? Ma jään vastuse võlgu sellest, et minu instituut on eraldi pisut, no, kõik need instituutid on eraldi ja minul seal väga sellised välistudengid ei kohta ikkagi naljalt, et aga mina isiklikult selles probleemi näe, et miks nad ei võiks siin õppida, et eestlased käivad samamoodi välismaal õppimis ja kui vähegi soovi on ja tahet on seda eriala õppida, mida võibolla kuski mujal ei saa või mis meil on väga kõrgel tasemel või parimal tasemel, siis rikastab ainult meie elukeskkonda ju. Ja saada tutvusi kuhugi välisriiki niimoodi teiste tudengite kaudu, see tuleb ainult kasuks. Ma ei tea, võiks veits gümnaasiumist rääkida. Räägime gümnaasiumist natukene, jah. No räägime gümnaasiumist. Ma võin öelda seda, et kui ma võrdlen põhikooli ja gümnaasiumit omavahel, et siis no, räägiti, et gümnaasium on raske. No seda ta mingil määral on, aga põhimõtteliselt on ju põhikooli pikendus selles mõttes, et peale põhikooli sul on valik minna ka kutsekooli. Aga kui sa lähed gümnaasiumisse, siis noh, minu kogemusel see on lihtsalt sügavam põhikool, et sa kordad enam vähem samu asju või teemasid, mingi nii-öelda ring saab täis, aga sa pead seda nii-öelda oma uurimist ja teadmist kogu aeg sügavamaks ajama. Jah, tegelikult on. No, ma ei tea, ma ei oska kutsekoolist rääkida, ma ei ole ise seal käinud, aga gümnaasiumis küll esimene mulje oli selline, et ma olen nagu õppinud juba seda asja siin ajaloos, et mis nüüd toimub on ju. Aga midagi gümnaasiumi edasi, seda rohkem ma sain ka aru täpselt seda, et see just ongi sellene põhikooli pikendus, et kas nüüd just raskem seal oli, sest meid väga hoiatati, et nüüd gümnaasiumis ikka ei käi õpetaja teile järel niimoodi, et kui teil nüüd midagi vastamata on, et siis ta ei ütle teile, et ise ikka hakkama saama. See jutt nagu pisut hirmutas, aga tegelikult oli see, et see põhiline jäi ikkagi samaks, et kui õpetajal miski meeldinud, et see kuski mingi hinne on, et siis tuli ikka ütles, et kuule, et võiksid ära teha. Ja eks vanus selles gümnaasiumastamise hakkame juba rolli mängima, et sul hakkab enda see maailma pilt kujunema. Yeah. Sa saad ise nagu täiskasvanulikumaks ja võibolla tekibki rohkem vastutustunne, et õpetajate suhtumine muutub väga palju selle gümnaasiumastmega. Et nagu sa ütlesid, et ei käida järgi, aga noh, just see nagu nii-öelda igapäevane suhtlus õpetajate ja õpilaste vahel, vähemalt minu kogemusel on küll see, et kui põhikoolis sa ikkagi olid nagu väike laps, on ja, siis gümnaasiumis kuidagi hopsti 1. septembrist sa saad nagu suuremaks ja sa saad rääkida õpetajaga täiesti noh, nii-öelda inimene inimesega. Et sa just kui oled, sa kõiks justki tööl või näed, õpetajad oleks su kolleegid, ja. Ehk et te teete midagi koos, see on kõik ühise eesmärgi nimel. Mm-hmm. Ja see on tore tegelikult minu arust, et aga see paneb tegelikult rohkem õppida tahtma, et võibolla siis tekivadki rohkem sellest õpetajatest eeskujud ja sa saad rohkem sellelt õpetajalt, mitte selline, et kus sa niigi taha koolis käia, et see põhihariduse see teismiga võibolla mõnele mõjub raskemalt, mõnele kergemalt ja on trots kogu selle kooli vastu, et miks ma pean ja kohustuslik ja siis õpetajad on pahad ja on kiusavad ja aga see, kui sa saad õpetajaga hästi läbi, see on juba boonus minu silmis, et sa võiks see aines ka nagu väga hästi hakkama saada. Mm-hmm. Noh, et gümnaasium läks kuidagi vabamaks, aga et põhikoolis oli vähemalt seda, et osades koolides, et kui keegi tuleb klassi, et siis kogu klass peab krapsti püsti kargama. Et ma ei tea, kas sul ka oli põhikoolis sellist asja? Jah, ma mäletan. Vähemalt siis, kui direktor klassi astus, siis oli see, et klass pidi püsti tõusma.
mäleta päris täpselt, kas õppelejuhatajaga oli nii. Aga kuidas sa suhtud sellesse? Kas see on sinu mõelest nagu no, hea asi? Või see tekitab sellist alandlikust või sellist distantsi nii-öelda õpetajate või direktori ja õpilaste vahel? Eks see ühes küljes näitab austust. Mm-hmm. Direktor on ikkagi tähtsam. Jah, aga teisest küljest tõesti, et miks see vajalik on, et võib-olla lihtsalt mõni vana komme kuskilt jällegi sisse jäänud ja lihtsalt sellised vanemad õpetajad hoiavad traditsioon, et ja ma ei tea, milleks see vajalik on, aga mina isiklikult ei teeks seda. Mm. No ja eks see on selline võib-olla kasvatuslik element koolis? Ja võib-olla distsiplineerib pisut, et avaldab aukartust võib-olla või süvendab pisut, et kui sa ikkagi mingi jamaga hakkama saad, siis lähedki selle suure tähtsa mehe juurde, kes justkui siis keelab käse poobe laseb. Ja et võib-olla motiveerib pahandus pisut mitte tegema. No ja aga... No, minu jaoks on küsimus, et kas see on siis see õige viis, et selles mõttes, et nii-öelda, no, mina olen väga, ma ütlesin, et ma olen neljas koolis käinud ja kolm nendest koolidest on siis Waldorf pedagoogikal põhinevad koolid, ma ei tea, kas sa oled kuulnud sellisest asjast. Ikka olen, jah. Okei, okay. et minu mõelest ongi nagu selline paralleelsus, et nii-öelda, noh, riigikoolid või riigi siis süsteemi järgi töötavad koolid, et seal ongi selline karmim kasvatus ja see ei pruugi alati olla positiivses mõttes karm kasvatus ja et Waldorfis on siis selline inimlikum kasvatus selle koha pealt, et kui sa teed pahandust, siis sa ei saa mitte pistuleid, vaid sa saad õpetussõnu, miks see tegu ei olnud hea, ainu. Et seal on vahe, et kas sa saad karistada või sulle öeldakse, kuidas ennast paremaks teha. Et kui sa saad lihtsalt karistada, siis sa ju ei muutu inimesena paremaks. Et minu mõelest selle, no, et see direktori klassi tulekul püsti tõusmine on üks osa sellest nii-öelda autoriteedi tekitamisest, mida me tegelikult näeme ju Eesti kaitseväes on ju ka, et selline nii-öelda isiku enda maha surumine, et kas, noh, minu enda arvamus on see, et Eesti koolides toimub sama asi õpilastega, et nende isiksused surutakse mingil määral maha. Aga mis sinu arvamus sellest on, kas see võib nii olla või noh, sina ei ole ainu käinud vist teise pedagoogikaga koolis, et kuidas see tundub inimesele, kes on terve aeg olnud riikliku pedagoogikaga koolis siis? Põhikoolis võib-olla tõesti pisut tekitati see autoriteet, aga mõnes mõttes oli see hea, sest et siis tekiski austus ikkagi õpetaja kui ameti vastu. No, ma võin enda kogemusest öelda, et minul selline käitumine ei tekitanud austust, et minul on tekitanud õpetaja ameti vastu austust just see, mida ma nüüd gümnaasiumis olen näinud, et kui mul on mingi probleem, ma saangi minna õpetaja juurde ja see probleem ilmtingimalt ei pea isegi seotud olema konkreetse õppeainega. Ja ta suhtleb minuga kui inimese või kui nõustajaga. Ja mul on austus ikkagi ta vastu. See ei tähenda seda, et ma panen knopkata tooli peale. Et seda ilmselt meie koolis pole kunagi juhtunud, on ju. Aga et jah, seal on nagu selline paralleelsus. Eks siin mängivad ka mitmed faktorid rolli. Et üks asi on kindlasti taaskord vanus, et praegu seal gümnaasiumis ongi see, et sa oled ise juba targem, julgem kindlasti, et sa julged minna õpetaja juurde rääkima ja ongi just tekinud see vastastikune austus. Et ja see kindlasti mängib rolli ja sul on lihtsam leida seda sidet õpetajaga, kui seda oli põhikoolis, kus no, ikkagi luges võib-olla rohkem teiste arvamus ja õpetaja juurde minemine pigem oli võib-olla gruppi mõttes siis selline, et sõike pugemine võib-olla ja keegi tahtnud ju pugeja olla ametigi, et no, üks asja on see, kuidas õpetajad ja õpilast omavahel nagu suhtlevad, aga kas no, koolikiusamisest on ka palju räägitud, aga koolikiusamine ei pruugi ainult õpilaste vaheline olla, et kuidas sinul on, kas sa oled näinud või tajunud koolis seda, et mingi õpilane teatud õpilast mingil põhjusel rõhub või õpilane õpilast? Tähendab õpetaja õpilast või vastupidi ka tegelikult ju? Ma ei saa nüüd konkreetselt näiteid tuua, aga võib-olla kohati olen tajunud küll, et no, inimesed on erinevaid ja kõik ei saa kõigile meeldida ja paratamatult asjad ei tohiks minna isiklikuks
siis koolitasandil. Jaa. Ehk et võiks jääda professionaalseks, aga eks kohati on ikka tund seda, et on võibolla vahepeal pisut üle reageeritud või ongi see karikas on lihtsalt täis saanud, mm-hmm. et vahepeal peab ennast võibolla välja elama. Kas nüüd see alati õige tegu on, et oma vahel seda teha, aga kindlasti on seda hõõrumist olnud ka õpilase ja õpete vahel ja vastupidi. Mm-hmm. Aga eks seal on ka see, et noh, see peab kaua ikkagi kerima, et mina olen näinud ikkagi väga professionaalsed õpetajaid ja noh, jah. Aga sul ei ole siis koolis sellist kogemust, kus keegi õpetaja keelduks mingit õpilast õpetamast või lihtsalt kuidagi niimoodi märkamatult, kuid siiski mingid märkid andes nagu kuidagi eelistaks mingit õpilast kellelegi teisele? Olen näinud just seda, et keeldub õpetamast, et aga seal ongi see, et see õpilane on ise päris palju juba varasema korda saatnud mm-hmm. ja võibolla seda õpetajat seesmiselt töödelnud, et ma täiesti nagu saan aru, et võibolla sel hetkel jällegi mõistaks, aga nüüd natukene rohkem aru saades siis saad aru, et kuidas asi tegelikult oli ja näed seda nagu rohkem kõrvalt. Aga õpilaste vahelised suhted, no minu kogemuses on need nii-öelda riigikoolis nagu sellised pealiskaudsemad ja võibolla klass ei ole nii, ei pruugi nii ühtne olla, et noh, Valdorf koolis meil on selline nii-öelda väga perekond, et võib isegi öelda, et kogu kool on üks perekond, et kõik saavad läbi ja kuidagi sellist, noh, kiva programm, see on vist peaaegu nüüd kõikides Eesti koolides on ju see kiusamisvastane programm, et meie kool on ka sellega liitunud, aga see sai koheselt selliseks suureks meemiks, sellepärast, et keegi ei näe vajadust sellele, et keda me kaitseme, kui ei ole kedagi kaitseda, et ma saan ainult gümnaasiumi osalest rääkida. Kindlasti algklassides ja põhikoolis on see koolikiusamine palju hullem, sest inimesed tegelikult ei taju ja oma piire veel nii palju. Aga gümnaasiumi osas, et kui kõik on juba seal peaaegu nii-öelda vanuselt täiskasvun eas, mentaalselt võib-olla kõik päris ei jõuagi sinna, aga et ühesõnaga, et ma, mul on selline tunne, et Waldorfis on seda kiusamist vähem kui tavakoolis ja võib-olla see koolikiusamise teema, see, miks see Eestis nii suur on, ongi võib-olla tingitud meie haridussüsteemist, et see on kuidagi selline väga jäik ja noh, on öeldud, et see on ka selline kuidagi nõukaaegse mentaliteediga. No kui me koolimajasid vaatame, siis maapiirkonnas, ma ei tea, ma oskan mingit konkreetselt, no tegelikult Värska on väga hea näide, Värska kool on küll selline, gümnaasium on selline üsna paneelikas ja nõukaaegne, et eks tegelikult ju kõik saab alguse sellest, mis meid ümbritseb, kus keskkonnas me oleme, et kui me olemegi sellises vanas rontmajas, mis laseb sooja välja, kus ma ei tea, torud lekivad ja kus kõik on katki, siis ju tegelikult kool tervikuna on ka selline ja täpselt samamoodi organisatsiooni juhid, et ehk siis kooli puhul direktor, et kõik saab alguse ju direktorist. Ja näiteks noh, Waldorf koolis on see, et nii-öelda algse siis pedagoogika järgi seal ei ole direktorit, aga kuna Eesti Vabariigi seadused nõuavad, siis seal on juhataja pandud, aga et asi käib kolleegiumi kaudu, et kolleegium otsustab, mida teha. Ehk siis põhimõtteliselt nii-öelda koolitasemel parlament või riigikogu on ju koolikogu, et otsustab, kuidas asju teha ja seal kehtib siis demokraatia hääle õigus. Absoluutselt ma ei vaidla vastu, et keskkond on tegelikult see, mis on väga mõjuv ja selles suhtes nagu see ütlesid, kala hakkab tegelikult ikkagi peast mädanema, et see, milline on direktor, sellised ilmselt on õpetajad, eriti uue kooli puhul, sest et no, tema nad sinna suuresti ikkagi valib ja see, millist on õpetajad, see näitab, milline on kord ja kasvatus seal koolis ja kui miski nagu paigast ära on, eks see ainult süvendab seda kiusamise asja teket, aga kahtlemata keskkond mõjub ka väga sellele, sest et tundsin ka seal varasemalt üks põhikoolis, sellisukene no, üks osa oli kui remonditud majas, teine osa ei olnud, aga kuidagi palju tühjem oli seal käia ja ei olnud seda nagu tahet sinna minna, aga kui me see uus riigigümnaasium valmis, see oli kuidagi palju hubasem ja kodusem ja eks seal oli palju rohkem sellist tänapäevalikust ikkagi sees, sest et noh, jah, kes tahaks paneelmajas käia, et
või lihtsalt sükses ongi vanaaegses, noh, nõukaaegses majas, et sellises uhkes päikesepaneelidega majas on ikki palju mugavam olla, kus vahepeal saad sa vahetunis telekat vaadata ja lihtsalt pikuta, et see keskkond andis juurde tohutult ja eks ma arvan võibolla pisut see ka, et gümnaasium tõsteti eraldi põhikoolist ja see õpilaste arv kui selline muutus väiksemaks ja sisuliselt kui mitte nime pidis, vähemalt nägu pidi kõik tundsid kõiki ja see tõi ka kuidagi kogu selle asja lähedasemaks, ehk et see võib olla ka üks selline põhjus, sest Waldorf koolid ju üldjuhul on ikka väiksemad kui üldjuhuliskoolid ja seal ongi, kõik on lähedasemad, klassid on juba väiksemad, kõik tunnevad üksteist ja kõik ongi sõbrad käivad oma vahel läbi, teaks võibolla rohkem välja sõite ja see kõik ainult ühendab seda klassi ja võibolla tekibki väiksem tahe kiusata. Võib nii täitsa olla. Aga jah, eks ma ei ole haridusekspert, et see on, kuidas meie ise tunneme. Aga kui me juba haridussüsteemi tõime mängu, mis sa arvab põhikooli eksami ära kaotamisest? Kas see kaotati nüüd ära või? See ametlikult vist ei kaotatud veel. No ühesõnaga, see on raske küsimus selles mõttes, et... No siin on palju vastakaid arvamusi olnud. Jah, mina arvan, et sellisel kujul nagu nad ennem olid, ei olnud see õige ja asi ei ole mitte nii-öelda niivõrd nagu eksamis, vaid rohkem selles, milliseks on kool muutunud, et kui me mõtleme nüüd kooli peale, siis kooli eesmärk ei ole ju õpilast kontrollida, vaid õpetada, aga praegu, kui sa käid koolis, siis sa käid selleks, et lasta ennast kontrollida, mitte selleks, et õppida ja et kui, noh, minu meelest probleem on selles, et kui väiksed lapsed lähevad esimesse klassi, siis nendel on säravad silmad ja tuleb see mingi karu või kukekene, siis nad on nagu jee, kukk. Ja siis sa vaatad, on ju kaks pinki üleval pool istuvad need üheksandikud, kes on samal ajal telefonis. On ju. Noh, võib öelda, et nad on 9 aastat või 8 aastat näinud seda. On ju. Aga see uudisimu ja õppimistahe kaob ära koolis. Kuigi tegelikult see ju just peaks olema koht, mis õpetab meid õppima. Et ega sul ei ole ju vaja, noh, kõigil ei ole vaja seda mingit matemaatilist valemit või teada, kuidas mingi molekul millegiga kokku saab. Tähtis on see, et sa õpiksid koolis õppima ja kui sul midagi vaja on, siis sa saad selle elujooksul ära õppida. Aga jah, et need eksamid isenesest väga hea asi ju sellele, kes tahab teada saada, kuidas meie üldine tase on. Et see ju näitab väga hästi, kuhu keegi jõudnud on, aga seal hinnatakse ainult sinu teadmisi matemaatika eksam on ju, põhikooli lõpus matemaatika, eesti keel, vabavalik ja siis ongi 3 eksamit, jah. Gümnaasiumi lõpus on 4, jah, põhikooli lõpus on 3 eksamit. Et me õppime ju palju rohkem asju kui neid 3, aga samas kui neid kõiki küsida, siis noh, see läheks jälle paljuks on ju, et minu mõelest see eksam ärakaotamine, täiesti ärakaotamine ei ole ka õige. Sellepärast, et noh, meie praegune haridussüsteem on niimoodi üles ehitatud, et sa õpid hinnate pärast. Ja kui sul lõpus ei küsita neid hindeid, sa ei pea neid näitama, siis sa ei õpigi. Et lahendus minu jaoks oleks see, minu meelest oleks see, kui tehtaks ümber see hariduse andmise viis ja võibolla siis lõpueksam oleks rohkem selline... mitte nii väga konkreetsetele küsimustele põhinev, vaid rohkem sellele, mis, no et see sisaldaks sinu vaimset arengut ja sinu eluküpsust ja kõike seda ja muidugi teadmised on ka osa sellest, sest ilma teadmisteta sul ei saa tekida on ju silmaringi, aga ainult teadmisi küsida, noh, Kodi Keller on öelnud väga hästi, et koolis küsitakse pidevalt küsimusi, mida keegi ei ole küsinud. Et õpetaja küsib ja küsib ja küsib ja sina muud kui vastad, aga tegelikult peaks olema ju nii, et õpilane küsib ja õpetaja vastab. Et siis see oleks mõtlev õppimine. Ja noh, selles mõttes, et see ei ole ainult ju põhikoolis nii, see on gümnaasiumis ka nii. Lihtsalt sellisel lühemal, aga samas ka laiemal skaalal on. Tegelikult on see, et me õpime eksamiteks ja seda rõhutavad küll läbi lillede, aga siiski ka õpetajad ise. Ehk et eksam on tulekul õpi, nüüd see tuleb eksamisse, kui seda nüüd ei õpi, siis kukud kohe eksami läbi. Ehk et igal poolt kajab läbi see eksam. Mm-hmm. Aga võibolla võiks selle hinnete peale õppimisasemel õppida rohkem selle peale, et mis me saame. Sest et
ülikoolis korrutatakse ikkagi seda, et ma õpin ise endale ja tegelikult see on nii, no gümnaasiumis võiks olla teada ju, mis sa tahad teha ja mis sa õppida tahad. Ma ei väida seda, et me peaksime nüüd ära kaotama need ained, mis mulle ei meeldi, ehk et mulle see keemia ei meeldi, et see jääma. Aga kuidagi võiks see suhtumine ja süsteem muutuda, et me õpime ise endale ja eks siin hakkab jällegi palju mängima rolli õpetaja eelkõige, et kuidas ta selle süsteemi üles ehitab ja eks õpetaja lähtub ju seadusest ja süsteemist, et kuidas see asi üles ehitada, et mis on need ette antud kriteeriumid. Aga jah, mitte, et taaskord hinded on vaja, nagu sa ütlesid, et nii õpetaja kui õpilane ise tahavad midagi tagasi saada, nad tahavad näha oma taset, aga selle tasemeni jõudmiseks saaks kasutada palju erinevaid viise, mis õpilasele meeldiks, ehk et miski selgeks õpetada erinevaid vahendeid kasutades, mitte ainult õpikust lugedes ja tööviikus arvutsi täites, vaid ongi võibolla tänapäevasemaks muutes, et teha mõni video. No slaidi esitlused on praegu väga levinud. Võimalus on nii palju, et õpilasele see meeldivamaks teha, nii et ta õpiks ise sellest rohkem. Ja eksameid ka võibolla siis vastavad sellele pisut modifitseerida, et päris mitte ära kaotada, eelkõige gümnaasiumis. Aga just see, et me õpikski rohkem ise endale. No tegelikult ma tahaks täiendada su öeldud, et sa ütlesid, et õpetaja lähtub seadusest. Et tegelikult praeguse haridussüsteemi juures õpetajal on üsna vabad käed metoodika osas, mida ta teeb. No selles mõttes on mingid kindlad pidepunktid, mida ta peab õpetama. Aga et see teerada, et selle ta võib ka ise luua. Ei, jah. Viisid on enda lugu, aga ikkagi on need mingi piirid, et mida ta peab õpetama ja mida ta võiks õpetada. Aga probleem on ilmselt selles, et lihtsam on käia juba ette tehtud rada on ju. Absoluutselt. Ja võibolla aitaksin selline innovatiivne nooremate õpetajat juurde toomine, et kell ongi sellised värskemad ideed, et kes tõmbaks seal käima, ehk et see võiks olla kuidagi koolides sellised tasakaalus. Et no eks seda proovitakse, aga vaat meil ei ole neid noori õpetajaid kuskilt võtta. Jah, ja see on probleem. Aga siit võime jällegi otsida võibolla, et see õpetaja elukutse, see ju pisut kaotab kuidagi autoriteeti ja eks see algab juba seal põhikoolist, nagu minne rääkis. Jah, jah. No minu jaoks on õpetaja amet väga autoriteetne ja ma olen ise ka mõeldud, et võibolla ma tahan minna ajaloo õpetajaks, aga no eks seda näeb. Aga et kui me siin juba testidest rääkisime, siis pisadest eestlaste jaoks viimasel ajal eriti väga südamelähedaseks saanud ja ma nägin postimehes pealkirja, et Eesti siis hakkab pisatestiga ennast turundama, mida iganes see ka ei tähendaks. Et mis on sinu arvamus pisatestidest? Kui palju üldse tead sellest? No ma tean, et neid tehakse ja ma tean, et Eesti on seal eesrinnas. Ehk et ma ise teinud ei ole. Aga millist klassis küll äkki tehti, meil end tegi. Meil ka tehti, aga mina sinna valimisse või valikusse nii-öelda ei sattunud. Ja mina ka mitte, aga see vist peaks olema niimoodi, et õpilased valitakse juhuslikult sinna. Ma eeldan küll, jah. Ja, ma ei ole ka päris 100% kindel, aga taaskord võrdluse mõttes see on ju väga hea võrrelda erinevate riikide vahel meie väikest Eesti ka ja kui me oleme ikkagi sellise väikese riigina seal kuskil kõrgel eesotsas, siis see on ainult tunnustus meie õpilastele ja neid õpetavatele õpetajatele ja see näitab, et meie koolid on tõesti tasemel ja meil saab siit hariduse ja see on ka, miks tulevad ju välistudengid siia. Siit saab kvaliteetse hariduse. No minu jaoks on see, ma suhtun sellesse üsna skeptiliselt, et minu jaoks see, kui keegi ütleb, et no et pisatest, et Eesti on seal topis et, või tipus, see on minu jaoks sama hea, kui öeldakse, et Eesti põllumajandus on korras. Et, minu jaoks kumbki väide ei vasta tõele selles mõttes, et noh, pisatestide osas seal hinnatakse jällegi on ju matemaatikat, lugemist, ja loodusaineid. Ja aga seda õpilaste nii-öelda sellist vaimset tervist või seda
heaolu rahulolu on ju. Need küsitlused on ka, aga noh, et kui enamus õpilasi ütleb, et meil on koolis hästi on ju üle-eestiline küsitlus, aga ometigi depressiooni tase ja enesetappude tase või see nii-öelda statistika on kõrgel, et siis kas seal ei või mingi ebakõla olla nende vahel? Et... Ja see on tegelikult päris hea point. Sa tõib mind kohta, mille üle või sa tõib mind pointi, mille üle õhtul järele mõelda tegelikult enne uinemist, et eks seal on kindlasti saame erinevad faktorid võtta ja nagu no, ennem ka rääkisime just siin, et muutagi seda õppimist õpilase sõbralikumaks või et me õpime ise endale, aga seda ise endale õppimist ju keegi kontrolli, et ongi tegelikult see tulemustel õppimine taaskord ja need tulemused on seal näha, et eks see tulemustel õppimine tekitab ka stressi rohkem ja õpetajatele endale on väga tähtis, et see tulemus oleks suur, siis näevad just kui nemad, et nemad on teinud head tööd, aga õpilane jah, ta ei pruugi ennast tunda nende tulemustel õppides kõige paremini ja tekib stress ja need, kes rohkem pingutavad, need ju ka teevad rohkem ja tavaliselt neil on ka rohkem võibolla hobisid ja asju, mis omakorda tekitavad pinget, et seda enam võiks ka õppida ju ise endale rohkem. Mm-hmm. See osas PISA testiga selline huvitav asi, mis mulle silma ja seda lugedes, et Eesti oli seal kõikides nendes kolmes kategoorias viiendal kohal, kus juures eespool Soomest ja Hiina oli siis, ma ei mäleta, kas kõigil või ühesõnaga Hiina oli seal 1-2 on ju see positsioon, aga et seal on siis selline kahtlus, et Hiina võltsib neid tulemusi, et seal no et kui meil valitakse on ju juhuslikult need õpilased, et siis nemad väga selgelt valivad, mis Hiina provintsi neid tulemusi, nad siis ikkagi avalikustavad lõpuks, et noh, pole reaalne, et selline riik on ju seal esimesel kohal on vaadates seda, kui suur lõhestumine nende ühiskonnas on. On ju. Ja, muidugi Hiinas toimub kõike, on ju, et, et ei saa siin midagi imestada, aga no, meie ei näe nende testide taha, nii et me ei tea, kuidas meil ju neid valikuid tegelikult tehakse. Et, ja, lihtsalt, et võibolla me oleksime hoopis neljandal kohal, mitte viiendal kohal maailmas. Tõsi. Aga fakt on see, et me oleme kõrgel kohal ja see on tore. Aga tõsi, et see, mis kiirgab nüüd välja õpilastest, see on nagu see ilus pilt, aga see, mis seal õpilaste sees toimub, et kui me kuidagi sellega paika saaks või kui me saaks adekvaatsed tulemused selle kohta, siis võibolla see on see koht, mis tõstaks meid veel kõrgemale selles testis. No ja seda see test ju ei hinda, et kui ettevõtlikud või kui kindlad Eesti õpilased endas on. Minu mõelest üks probleem, mis tänapäeval noortega on, ongi see, et enesekindlust napib ja ettevõtlust ka võibolla, et ei juleta teha mingid asju. Noh, see, et sa ei julge midagi teha, saab ka ju mingil määral alguse koolikeskkonnast, et kui sa teed midagi, mis on teistest erinev ja sa sellepärast silma jääd ja sind saad nii-öelda negatiivseid märkuseid selle tõttu, siis see lapsepõlves sellised asjad, sellised toimund asjad jäävad pikaks ajaks meelde ja see ei mõjuta hästi nagu seda tulevikku. Et jah, pika jutu lühike kokkuvõte, et haridusest tegelikult ju, noh, see koolikeskkonnast sõltub kõik, see kuidas need õpilased tulevikus käituvad. No eks jah, põldu küntakse ikka adraga ja kui see adera on katki, siis jääb see põld ka ikkagi, see küntub pinnas, see ei jää kõige parem. Ja tõsid on. Ehk, et jah, ma nõustun sinuga. Aga mis oleks need asjad, mida sa tahaksid muuta Eesti haridussüsteemis? Eks ma olen täna juba välja öelnud siin, et ongi taaskord see, et hakkaks rohkem ise endale õppima, mitte õpetaja jaoks, mitte vanemate jaoks, mitte kooli jaoks, mitte riigi jaoks, vaid sa õpidki ise endale ja ma arvan, et sellega jõuaks palju kaugemale, kui ongi see õige see mõtteviis. Ehk et kuidagi võiks seda mõtteviisi muuta ja seda saab süsteemiga paljustki muuta, et õpilased tahaks kooliski, et nad tahaksid teha seda, et nad tahaksid õppida, nad tahaksid areneda, nad tahaksid targaks saada. No okei, targaks saada on võibolla vale öelda, selle me lõikame välja. Aga et nad ise tahavad seda, siis tekiks tahe õpetajatel rohkem õpetada ja ma arvan, et me saaks ka rohkem õpetajaid.
siis välja koolitada ja see elukutse muutuks taas ehk autoriteetseks. Nüüd selline huvitav küsimus, kas sinu meelest Eesti haridus teenib Eesti riigi huve? Kas Eesti riik teenib Eesti hariduse huve? Kas Eesti riik teenib Eesti hariduse huve? Ma ei tea. Võt. Aga selles mõttes, et kui me mõtleme nüüd näiteks koolides sellise ideoloogilise kasvatuse peale, siis seal pigem valitseb ju selline liberaalne ja selline avatud kasvatus. Et kui me mõtleme nüüd esimese vabariigi peale, siis seal oli rohkem sellist võib-olla isamaalist kasvatust. Et mis on sinu arvamus sellest, kas Eesti koolides peaks suurendama sellist isamaalisust, ma ei tea, looduslähedust, koduhoidmist, et väga palju noortest ju tegelikult tänapäeval, kui sa neil tänaval vastukõnnid, nad räägivad võib-olla 70-aastasele inimesele täiesti arusaamatus keeles, et on, neil on mingi släng, aga see ei ole enam eesti keeles släng, vaid see on juba mingi ingliskeelne ja no, eriti siis, kui nad tulevad tõusiga, siis nad räägivad mingitest rampidest ja asjadest ja vana inimene ei saa midagi arvu. Eks siin on ka palju sellised vastandlikke arvamusi ja no, meil on praegu kõik piirid lahti, internet on vaba, sealt voolab lihtsalt nii palju meile peale ju igasugust siis kontenti, näed ma hakkan ise kõba rääkima ja ei oska tõlkida sisu. Just sisu, jah. Ehk et seda voolab lihtsalt nii palju meile peale ja me ei saa seda tagasi lükata. Mõtetu on ka seda tagasi lükata ja siin ongi see, et koolides just see korrektse keelekasutuse õpetamine oleks ju tegelikult hea viis ja võib-olla taas kuidagi siduda see kaks sellest valdkonda, kust see släng siis kõik tuleb ja siis see korrektne keelekasutus näiteks hakata meeme tegema siis korrektses eesti keeles kirjavahemärkidele, et kasutades võib-olla võõrsõnu, et õige kirja veel rohkem natuke õpetada, et eks need kuidagi kõik saab seostuda, et ma nüüd ei julge öelda, et keel hakkab välja surema, sest et meie siin räägime praegu puhtas eesti keeles ja kui no, mõni sõna on selline ingliskeelne, siis mis teha on küll käänud lihtsalt. Rääkides veel esimesest Eesti vabariigist, et esimese Eesti vabariigi ajal oli noorkotkaste arv 20 000. Paku palju tänapäeval on? Palju praegu Eesti riigis noorkotkaid on? Umbes. Pakuks 5-6 tuhat. Täitsa õige pakkumine. Umbes 5000 on praegu noorkotkaid. Ja mis oleks sinu mõte sellest, et siis noorkotkad ja kodutütred, et sinna kuulumine siis poistele ja tüdrukutele kohustuslikuks teha? Et kui see oleks osa meie koolist? Ei, ma ei ütleks, et selle peab kohustuslikuks tegema. Sest et, sa ei saa teha ju midagi vastumeelselt. Kas mitte ei süvendaks seda mõtet, et ongi kohe sõda tulemas ja me peame kohe sõtta minema, valmis välja haarama. Noorkotkad ei tegele ju sõdimisega ainult, et nad tegelevad. Aga just kui see on ikkagi selline riigikaitseline vaade juba. Ja just kui võibolla hakataks seal rohkem mõtestama neid ja survestama sinna sellele karjäärivalikule, kas sa ei tunne nii? See on täiesti võimalik, aga ma pigem näen seda nii, et see annaks ka nendele noortele, kes elavad, ma ei tea, Tallinnas, annaks võimaluse käia kas või nädalavahetuseti metsas, õppida metsas, mitte milleski tuld tegema, on ju süüa, lihtsalt see kamba vaim koos olemine, see nii-öelda eestluse kasvatamine, see ei tähenda seda, et peab seal nii-öelda puh-puh tegema püssiga, on ju. Aru saadab. Kohustlikuks ma ikkagi ei muudaks, aga siin on võimalik kuidagi haakides erinevate õppeainetega võib-olla ja neid kuidagi rohkem välja viia. On olemas täiesti gümnaasiumis riigikaitse tund. On. Ja läbisin. Mina samuti ja meil oli ka valikkursusena veel riigikaitse laager. Ja käisin ka seal ära, et võib-olla mingit sellist tüüpi asju teha, et see oleks täiesti okei. Ja võib-olla tookski just lähemale ja näiteks milline maailm see on. Aga kohustuslikuks mina arvan, et see tekitaks pigem taaskord trotsi ja vastumeelsust selle kõige vastu.
Aga kas sulle tundub, et Eesti noored on loodusest kaugenenud? Eks linnastumine on teemaks juba päris pikalt. Ja. Ma ei saa oma sõprusringkonna kohta seda öelda, sest et mul on ikkagi sõpru, kes on valmis kohe metsa tulema ja kas nüüd just seal tult tegema. Et, aga jah, meile meeldib väljaske ja niimoodi, aga kindlasti ongi see, nagu sa mainisid Tallinn näiteks, et seal mõni võibolla ei olegi näinud metsa niimoodi lähemalt või ööbinud seal, et see mingil määral ikkagi probleem on. Ja. Aga kuidas saaks kool seda siis? Või kas see on üldse kooli roll? Hariduse eks see hakkab juba vanemates ka pihta, et kool saab aidata, kool saab teha rohkem välja sõita või viia neid välja. No, eks kõik algab ju kodus tegelikult ja kui kodus ei taheta, siis ega laps ka väga võibolla, kui ta ei ole huvi tunne just selle valdkonna vastu, ega ta siis ise ka väga võibolla sinna välja ei lähe. Aga kui räägite nüüd ajaloo õppimisest, siis mis sinu suhe ajalooga oli koolis? Ma õppisin seda viiele. Aga minule meeldis ajalust rohkem see osa, mida rohkem käega katsutavamaks see ajalugu läks, seda huvitavam see oli, sest et millal iganes need sumerid elasid, aga ega väga aru ei saanud, mis nad tegid ja kes nad olid ja tegelikult see ettekujutus puudus, aga kui me jõudsime siia näiteks 19. sajandis, siis hakkas nagu see ettekujutus juba tekkima asjadest rohkem, sest et on rohkem pildimaterjali, mingi aga hakkas rohkem olema videomaterjali võibolla ja sest ajast teatakse rohkem võibolla rohkem kirja pandud ja ongi see, et see on võrreldes 5000 aasta tagusega ikkagi palju tänapäevasem ja mulle meeldis see osa oluliselt rohkem. Mingil määral on ka teatud lõhe ju meist vanema põlvkonna vahel, kes siis õppisid nõukogude ajal põhikoolis või gümnaasiumis keskkoolis siis. Et nende ajalookäsitlus on hoopis teistsugune, neil on mingid asjad puudu, mida meie praegu õppime. Aga mulle tundub, et ka meil on mingid asjad puudu, et noh, näiteks koolis, gümnaasiumis on ju käsitletakse siis Bütsantsi on ju lagunemist ja meil on üldse Rooma impeeriumi lagunemist ja siis, et kuidas Vatikan on ju võimusai ja kõike seda, aga et samal ajal toimuvad, mis samal ajal Eestis toimus või sellist tervet Eestimaa lugu ei läbita ajaloos ühtselt, et see käib niimoodi pistetena, aga et sellest ei saa ju tekkida mingit tervik pilti õpilasele, kes võib olla ajaloos nii väga ei huvitu, et jah, kui ma loen juurde, siis ma saan teada, aga nagu... Jah, sest mind huvitaks ka see, et miks ma olen siin. Jah. Et võibolla minnagi selle ajaloo õpetusega rohkem juure tasandile nagu, et eestlane saakski aru, kus ta tuleb, kes ta on, on ju. Et võibolla tõesti seda, mis praegu õpetaks selle 5000 aasta tagusest ajast, et võibolla seda siis pea minna ära rääkida, mitte nii süvitsi minna ja ongi just see, et see meie kujunemise loole. Et kindlasti hea on teada ja vajalik teada, mis toimus ajaloos on ju, et kõik need sõjad suuremad ja aga see on ka jällegi lugu kindlasti, miks meie oleme sellised, kes me praegu oleme, miks me oleme siin ja et jah, nõustun. Nõustud. Nõustun. Aga ma ei tea, kui palju sinul gümnaasiumist käsitleti nagu sellist Eesti ajalugu just sellist vanemas perspektiivis või kui palju sa tead? Olen, et kui vana me nüüd võtame. No, mõtleme täiesti algusesse välja. Nii kaugele, kui meist üldse teada on. Et... Eks ta tuli samamoodi kuidagi pistetena. Ja väga palju sellest algusajast ei mäleta, et Eestil on selline kurb lugu ka ju, et kord valitses üks, kord valitses teine ja raske on rääkida Eestist. Et... No rahvast. Jah, eks need kannatused on meid sinna läbi aegade viinud, aga oligi tegelikult Eestist hakati rääkima rohkem siis kui 19. sajandi keskpaigast äkki või sealt kandist, et kui hakkaski eestlane tundma ennast natukene rohkem eestlasena ja hakkas mõtlema selle peale, et aga mis, et võibolla siis küll oli mõeldud, aga siis oli juba see tervik tekkimas tegelikult selle aastakümnete jooksul. Et see on siis see nii-öelda esimene konkreetsem koht, kus koolides või koolis on tulnud siis see eestluse teema. Ja üks küll siis, kui esimene laulupidu oli, et see oli tegelikult see, mis
No jah, lihtsalt enne seda me nimetanud ennast eestlasteks on ju. Jah, enne seda on, me ei tea ka väga palju. Mm-hmm. Ongi see, et üks kultuur, teine kultuur ja siis oli raske leida seda eestlaste kahe vahelt. Raske oli jääda ellu. Mm-hmm. Aga mis on sinu arvamus sellest, et vaata, koolis on meil päris palju õppeaineid. Või noh, palju, mõned õppeained, mis kuhu tundi minnes eraldatakse poisid ja tüdrukud üksteisest ära. Et on siis on ju keka tööõpetus, kokandus siis vist tüdrukutel on ju, või käsitöö või mis neil on? Ole need koolist, aga ilmselt vist on mõlemad äkki. Okei, okay, jah. Ja et noh, minu mõelest see ei ole kõige õigem suhtumisviis selles mõttes, et miks me eraldame, eriti kehalise kasvatuse tunnis, miks me eraldame poisid ja tüdrukud ära, et noh, mis see mõte selle taga on? Või kas see peaks ikka nii olema? Ja eks see on ka aegadest see niimoodi olnud. Ilmselt liigume selles suunas, et seda vähendada, sest et ka mina, meil oli, siis kui veel veerandid olid koolis, põhikoolis, siis meil tehti niimoodi, et terve veerand oli, et poisid olid siis tüdrukute tööõpetuses, tüdrukud olid siis poiste omas, et saime ka seal paar tundi õmmelda ja natukene süüa teha ja nemad siis said seal natukene puutööd võibolla midagi teha. Ja aga ma mõtlen seda, et poisid ja tüdrukud nagu ühte gruppi panned klassi jääks kokku. Ja ma tahtsin selline jõuda, et okay. Ma arvan, et see oleks päris hea mõte. Mm-hmm. Sest see ju tegelikult tekitab ka seda ühtsust juurde. Ja, et see oleks võibolla tõesti suund, kuhu suunas liikud, sest et seda vahet ju tegelikult üritakse ka suuremas pildis vähendada ja kui seda alustadagi, lasteaedades ma tean, et on osades vähemalt ära kaotatud see värvi teema, et poisid on sinised ja tüdrukud roosad. Et, kõik värvid on tegelikult ju kõikidele. Ja. Ja kui lasteaedse peale hakkab, miks mitte siis koolis jätkata seda? Mm-hmm. See on päris hea mõte. Aga räägiks veel valikainetest. Et, minul on vähemalt nii, et põhikoolis ei olnud valikainetest mitte mingit juttu. Et see valikainet tuli alles gümnaasiumis ja see algab teisest aastast. Miks põhikoolist ongi väga meetme pisuk karmimad, et mis peab õppima, mis mitte. Minul tuli ka gümnaasiumist. Ma alustasin Põlva ühisgümnaasiumis. Seal see tase või see valikainete hulk tegelikult oli palju väiksem kui uues Põlva gümnaasiumis. Ja seetõttu võibolla ma tundsigi ennast seal juba Põlva gümnaasiumis paremis. Mul oli valiku võimalus suurem ja seal oligi tõesti väga eriilmelisi valikaineid. Oli enda koolis, oli teistes koolides. Ja see ka jällegi, kui sa lähedki teise kooli. Ma isiklikult küll ei käinud, aga mõte on selline, kui et lähedki teise kooli, sul tekivad jälle uued sõbrad, uued tuttavad, eriti kui sa sinna üksi lähed. Ja seal ongi mingi väga äge punt, kes võtab su kohe omaks. Ja võibolla hakkadki iga suvi, iga talv nendega nagu kokku saama. Ja see on ju jällegi rikastab tegelikult, et see... Mõtle küll, et siuke väike asi nagu valikaine, aga vaata, kui palju tegelikult võib anda sõbrak kogu eluks. Ja see valiku võimalus, see on jällegi see, et me saame õppida seda, mis me tahame ja me õpime ise endale. Mm-hmm. Kui ma saangi valida selle, no, näiteks mina valisin ühe valikainena üks aasta Ameerika muusika. 1950. alates kõik Ameerika muusikud, kes on olnud. Ja sellise, rääkisime neist, iga tund oli uus muusik ja mulle tegelikult tõsiselt meeldis see ja see aine lõppes sellega, et iga üks pidi valima veel ühe muusiku. See võibolla ei olnud andis isegi Ameerika, vaid oli üldse selline lääne muusika ja pidime lõpuks valima siis iga üks ühe artisti või bändi ja siis tema kohta slaidi esitluse tegema ja ma tegin Bonnie Tylerist. Ja tegelikult õppisin selle esitluse tegemise käigus ka väga palju temast ja see oli üks väga äge ja väga äge aine ja noh, kui ma seda ei oleks, ma oleks palju vaesem jällegi. No ja nagu ma ütlesin, meil tulid valikained 11. klassist, sest no meie kooli jaoks üldse oli see uus asi ja nad katsetavad seda ja meie olime nii-öelda need esimesed katsejänesed siis. Ja meil oli siis 7 kursust, mida me peame valima on ju. Noh, 2 sai sellest ära tehtud, see oli riigikaitse, mis mulle nagu ka kohutavalt meeldis, aga üks selline hea näide valikursusest või valikainest minu jaoks on fotograafia, mille ma valisin, et enne seda ma ei tegelenud fotograafiaga, ma olin, ma ei tea, telefoniga teinud pilte ja kaameraga ka kunagi, aga ma ei oskanud kaameraga midagi teha, aga siis selle
3-4 kuuga sa saad kaamera nagu niimoodi selgeks, et sa ei karda seda enam, sa võid iga nurga alt neid pilte teha ja tegelikult see, noh, see oli asi, millest ma tundsin ennem puudust ja kui ma oleks nii-öelda ilma valik aineteta koolis käinud, ma ei oleks saanud seda võimalust õppida ja ma ei tea, millal kunagi tulevikus ma oleks selle asja ette võtnud, et oh, nüüd ma õpin kaamera selgeks, aga see on nii mõnus, kui keegi õpetab sulle asja, mis sind huvitab. Ja tegelikult mulle tundub, et mul on seda väga vähe nagu koolis, et keegi õpetab mulle asja, mis mind huvitab, et ma võin seal matjas või kuskil vene keeles käia, aga noh, ega mind kumbki asi väga sügavalt ei huvita. Ja tegelikult on üldjuhul niimoodi, et need valikained, mis on välja pakutud, need on õpetajate enda pakutud, ehk et nad ise tahavad seda õpetada, ja. Nad tahavad ise sellest õppida, nii silmad säravad ja see taaskord see koostöö, see hakkab nii hästi sujuma üldjuhul. Et, ja see ongi see, et mõlemad pooled tunnevad, et oh, see on asi, mida ma tahan teha. Ja õpitaks üksteiselt ja see näge ja nii võiks olla. Kuule, aga selle positiivse noodiga, ma arvan, on väga hea. Lähme koju ära. Ja. Koju ja homme jälle kooli. Homme kooli, jah. Võt. Aga täna meid kuulasite ja peatse kohtumiseni.